querido Harold. Ya. Con las manos arriba cuando empiece el beat. Ya. Y se lo damos en 3, 2, 1, fuego. El rapero malo que solo tira tintero, que no puede hacerlo, su freestyle me huele a espero. Me siento somalí cuando entro en este juego, porque el desayuno arriba me va en gravedad de cero. Hablando del desayuno yo nunca me excuso. Este man tiene propuesta pero no propuso. A la final es solo un intruso. Me siento en la estación espacial, quiero matarlo pero me llevo bien al ruso. Al ruso claro que me dice este animal, si sabe que con la rima no le pega lo eficaz. Es la estación espacial como lo puedes notar, y el desayuno significa que soy un superestelar. Un superestelar, pero eso se incrementa en el momento en que el pensamiento no se ausenta. En la estación estelar no te aumentas, porque das comida pero soy el que alimenta. Tú no la alimentas, ¿qué me dice este tarado? Si sabe que con 2 versos lo dejo acomplejado. Le dijeron pa' estación, Chompi, ¿estás preparado? Y dijo, socio, a lo bien es que allá nunca me he colado. Nunca me he colado, pero lo hace por la nómina. Lo que dice es una letra de pura mongólica. A lo bien que no metió la lógica. No hables de colado, que en la estación espacial no hay parabólica. No hay parabólica, ¿qué me dice este puerco? Si no puede hacerlo, si mi cerebro concentro. Tú serías tocino y te lo digo, estás muerto. Mi desayuno es abrirte desde adentro. Pero eres solo un maldito carefruna que se cree un erudito y evito en esta fortuna. Este mal parido es más falso que Ozuna. El barrio también lo hace, pero no es por fe que ayuna. ¡Tiempo! Última batalla de octavos, dije tiempo. Bien, vamos a conocer al ganador, Cavi. Sí, conozcámoslo. Todos conmigo a la cuenta de 3, 2, 1. JD. Y un aplauso para...